Togbɔ be tsi dza gã ŋutɔ hã, eya meɖe dzi le vavalawo ƒo o. Dufiawo kple duametɔwo woɖi anyi eye dukplɔla John Dramani Mahama eva do gbe na wo. Le eƒe afi ma ɖoɖo mea, eƒo nu geɖe hekpɔ dzidzɔ ŋutɔ tso ale yi ke Aŋlɔdua ɖoe kplikpaa be yewoa atu ɖe edzi le ɖekawɔwɔ kple ŋusẽ me ale be tutuɖonya geɖewo natsɔ afɔ. Awɔmefia Tɔgbui Siri Etɔ̃lia ƒo nu tso tutuɖodɔ geɖe yiwo ke le edzi yim le nutoa mea ŋuti. Ke boŋ edoe ɖa be anyo be woatsɔ dziɖegbekaɖi akɔ yi ɖe nutowo abe Havedzi kple bubuawo mee ene. Nenema ke wòa ahiã be woagbugbɔ asi atrɔ le mɔdodo yiwo ke le afiaɖenyigba yi ɖe Matsrikasa emea ŋuti. Eyi dzi hegaɖo ŋku dzi na dukplɔla kple eƒe ametsitsiwo be tsinono nyuie ƒe nyawo ɖe fu le Anyako, Konu kple Seva duawo me ta ahiã be le ɣeyiɣi kpui aɖe mea woatsɔ tsinono nyuie ava du yawo mee. Dukplɔla Mahama ka ɖe edzi na Aŋlɔdua kple eƒe dukɔ be yewoayi edzi akpɔ gbɔ be tutuɖo ɖe sia ɖe yi ke hiã na Aŋlɔnutoa koa wòa aɖo wo gbɔ kaba. Ke nu ɖeka koe di tso efiahawo kple woƒe dumeviwo si yae nye be woanɔ ɖekawɔwɔ me be ŋutifafa mea woate ŋu atu du bliboa ɖo geɖe awu.